A ver, espera, tanta la cuchara. Pruébala. Y dime. ¡Pruébala! Pruébala a ver si le falta sal. Ay, no. La neta, no te cases. ¿Por qué? ¿Cuántas charlas echaste? ¿Qué? ¿Le echaste el bote o qué? Es que no le eché sal, pruébale. No. Sabe rico, ¿verdad? Sí, muy rico.